السلام عليكم ومرحبا بكم في قناتي بالفرنسي. اليوم ان شاء الله غادي نقدم لكم الدرس ديال ليكتور. الوغ ديما يعني في سلسله ديال الدروس ديال الاولى اعدادي اللي عندهم المانيوال باركور. الوغ لوبجيكتيف ديال séquence on est في la séquence 4 d'écrire les personnages d'un conte et l'objectif c'est d'identifier le portrait valorisant d'un personnage. الوغ الا رديتو البال نتوما عندكم في المانيوال واحد الديسان ديال واحد البوب ليبونج. دونك البروف شنو غادي يدير؟ غادي يقرا ان تكست اللي لو تيتر ديالو بوب ليبونج. من بعد غادي تعمروا الكري اللي عندكم في لاباج 33. الوغ كي لي لو تيتر دو تكست. من بعد ما تسمعوا لو تكست غادي تجاوبوا، يعني لو تيتر ديال داك التكست اللي غتسمعوا هو بوب ليبونج اللي كيمثل داك الديسان اللي عندكم تما. Qu'on représente l'image sur la page 33 du manuel. Elle représente le personnage de Bob l'éponge. La question numéro 3. La question numéro 3. Comment il est dans l'image? Il est heureux. Donc il est heureux علاش؟ لأنه كيبان بأنه كيضحك. Bien. Comment est la couleur des yeux de Bob l'éponge? Donc عنده عيني زرقين bleu. Comment est la couleur de sa peau ديال البشرة ديالو؟ jaune moutarde. Quelle est la couleur de sa cravate? rouge. Et la couleur de son pantalon? brune. Avez-vous remarqué une qualité morale du personnage relevé là? Donc il est dynamique, il est naïf, il est optimiste. Et vous allez remplissez le tableau suivant. Donc عندكم في la page 33 واحد le tableau غادي تعمروه. Le nom ديال personnage هو بوب ليبونج دونك سميتو. les qualités physiques ديالو العينيه زرقين، la peau ديالو jaune moutarde, il a de nombreux trous répartis autour de son corps, une bouche voilà laissant apparaître deux dents écartées. donc فمو مفتوح كيبانو عندنا جوج ديال سنينات مفرقين. ses qualités morales: il est dynamique, optimiste, متفائل mais également très naïf. sa tenue vestimentaire donc شنو لابس؟ d'une chemise blanche، لابس واحد الشميزه بلانش، واحد الكرافات rouge، pantalon brune et des chaussures noires. les adjectifs utilisés باش اننا وصفنا هاد لو بورتري فالوريزون ديال لو بيرسوناج. ملي كنقولوا لو بورتري فالوريزون ça veut dire الصفات ديالو الزوينين ديال ان بيرسوناج. les adjectifs اللي استعملوهم كاين بلو كاين جون، هادو دي adjectifs de couleur. les adjectifs الاخرين dynamique, optimiste, naïf, brune, noir, etc. et concernant les verbes utilisés, vous avez le verbe avoir, être, ressembler, etc. comment est la nature de cette description? est-ce qu'il est négatif ou positif? واش هاد الوصف هذا ايجابي ولا سلبي؟ il est valorisant. on valorise les caractéristiques ديال هاد البيرسوناج donc c'est positive. quelles sont les caractéristiques d'un portrait valorisant? un aspect physique, moral et vestimentaire valorisant. donc باش اننا نوصفوا لي كاركتيرستيك ديال واحد البورتري فالوريزون كنهضروا على الجسم ديالو، يعني نوصفوا عينيه فمو ايتترا. مورال اي فيستيمونتير وشنو لابس. بيان فوالا هادو حوايج كيتعاودوا ديجا هضرنا عليهم. دونك هادو سو سون دي. alors pour je retiens pour brosser un portrait valorisant. donc باش اننا نوصفوا واحد البورتري ديال un personnage, on insiste sur un aspect physique valorisant. donc خصنا مثلا عينيه وجهه شعره etc. donc valorisant كلشي غنوصفوه زوين. un aspect moral positif. donc ما خصناش نقولوا il est méchant ولا triste ولا شي حاجه، خصو يكون toujours heureux voilà يكون dynamique يكون optimiste etc. donc كاع الصفات moral يكونوا ايجابيين. un aspect vestimentaire valorisant donc يكون لابس مزيان وهادي. و les adjectifs de caractère positif ديما نستعملوا اوصاف اللي يكونوا مزيانين و دي verb comme être, avoir, ressembler etc. alors غير باش واحد الاشاره alors ce que je viens de lire من début ديال الفيديو حتى لدابا
il est tiré d'un guide pédagogique ديال manuel parcours préparé par واحد البروف اللي سميتو مسيو سعيد العالمي غير pour garder زعما la source etc. دونك ماشي هادشي يعني ماخوذ من ان غيد بيداغوجيك ديال مانويل ديال مسيو سعيد العالمي. فوالا الوغ بون كوراج. فوالا نتشوفوا في فيديو واحد اخر، و بيان سور مازال عندنا يعني الا عجبكم هذا الفيديو هذا ديروا جيم وتابوناو في لاشين باش يوصلكم الجديد. مازال غادي نحطوا دروس اخرين ان شاء الله في هذا الاسبوع هذا. Allez, bon courage à tout le monde.